Bere manang borumuna di apala di tingki on. I ma tutu tulang, di naung marsangkap nangkaningan, tong na tapataru anak nami, dohot borumuna na gabe parumaen nami, tu bagas joro ni Amanta Debata. I ma tutu, di na mamungka pangarrumatanggaon na imbaru, anak dohot parumaen nami di apala di tingki on. Siala ni i tulang, tulang, silas ni roha nami, adong do diboan hami, i ma juhut nomor saudara di apala di tingki on. Sian dia ma tulang. Marsangkap Amanta na martua Debata, tu hita saluhutna tu joloan ni ari on. I ma na manguduti partuturonta muse tu joloan ni ari on. Tung songon on pe tulang, na boi hupasahat hami songon tudu ni sipanganon, las ma rohamu, las ma badanmuna, asa dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Sititi ma inna sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami tu hamu, tulang nami manang hulahula nami, las ma rohamu tulang, las nang badanmu tu joloan ni ari on. Boti ma tulang.